الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Alla tigayen dangiyen palle. O ga taxi kebe noxo ŋa lenki, ken ni taxi karagandi ɲa yi. Nan bogu kitaben ŋa, Alhaji Umar Ture, a Soninkan kitabe be a ga ro demayi. Lenki o ga gilli dingira be yi. Ken ɲa ni xo ken koto su ga tu moxo be nanti. O giri nanti, manna duna di an ken ga ma ken tu. Manna duna di, an ken ga ma ken tu, gelli so findo hammira finŋa. Ken koto sigino nanti mani xa na duna di, an ken ɲigo ga nta ken tu, ma an ken ɲaxare. Ken ga ni so findo saye ɲaxali fi su yi. Lenko ga gilli noxo be Alla dunŋe di mo ga ra joppa xa da. Koni xoronci-me o nta xa soda, o na Allahu Taala fasu fofo kamma. Koni xoronci-me o nta xa soda, o na Allahu Taala fasu fofo suya. Fofo do Alla moxon ken ta bana, nafa su do tora kamanni Alla ya. Fofo do Alla moxon ken ta bana, nafa su do tora kamanni Alla ya. Masibo xoto be ga killen kamma. Masibo xoto be ga killen kamma. Ne onda na sunti ya ga nta Alla ya. Masibo xoto be ga killen kamma. Ne onda na sunti ya ga nta Alla ya. Mumini be su ɲage ti maniya. Mumini be su ɲage ti maniya. Allahu xorma o xa ɲage taya. Mumini be su ɲage ti maniya. Annabi xorma o xa ɲage taya. Mino, inshallah, o n ci geren kune. Lenka cuna xati an toxo. Alla dunŋendi, o ga na tona ke su kafay su, a wa ɲaana sababu ŋa, a wa xotono. Ken da ŋa ni lenki, o na jontanko. A do hi gemo da ŋa ni, ken pi gemmen da ŋa ni. Alla dunŋen noxondi, o na lenki darasu ke, o na doxondi famiye maxa. O kitten ŋa hodi, ken do sugula xonne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lenki darasu ŋa a muradun ŋa do kebe. A ti, manna duna de an ken ga ma ken tu. Gelli so findo hammira finŋa. Koni xoronci-me o nta xa soda, o na Allahu Taala fasu fofo kamma. O na Allahu Taala fasu fofo suya. A ti, Christian digamen ŋa do kebe. A ti koni xoronci-me o nta xa soda. Xoron-men taxu, o nan cimma o du dangani. Xo soninko ŋa tini. An ga ma wuyi xorono, an na wuyi simmene. Ɲangollu be nu ngari dabari de. Ɲimme nan cimme, ke an ŋa li hala xani ke yi. Yala ke do sere siraxun xawa. Ma ke do hisiren xawindangani ba. Muradun na do ke ɲa yi. A ga ti, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Xa ra ga du korosi kata Alla bi jaxa korosini. Sheikh muradun na do ke yi. O me na du korosi. Hadamaren me ga na tanda an tuta. Digan bure femene. Xa digame i ga ra tirindi. I ga ti digame da manda bonondi a ti koni moxo. Mane ganda ɲillan cirondini a ti koni moxo. Gelli sere be ga na digame ke kononda ga na ti kati an tan du tumene. Ken koni moxo ɲaana digame ke bonondi kata ŋa, xa digame ke mela silim beti digan bure yi. Ken ɲa ni ga tini, o ga na fare n pabanun koni ko, o ga na kiɲe 20 n pabe ŋa. O na sigi o ga na daŋi ken kamma su tuwanun ti o ro xisa xaranŋen di. Mana ŋa o ro masala liŋi konnen di. Ken ɲa nan dutu fina. Katan mi caga fo konno kebe. I ga ti nan daŋa nan da dutu wa. Ken ɲa na o no du korosi. Kata Alla bi cago korosi ni kota be. Ken ɲa na ga to da. Ko ni xoron cimme o nta ga soda. O na Allahu Taala fasu fofo su ya. O na Alla ken ken fasu fofo su ya, o maxa Alla ken do katu. Ha? A ga ti aya noxo nanti, Alla nta duŋene, o na hillandi kahi ke. O na hillandi su kahi ke. O na teynen kahi ke. A ra misalen kino, tuwano nda misalen kinoy. Nanti an ke ɲaga, an ga na yigo, an ke ɲigo ga na yaxare yaxi. Yaxare ke an ga mulla. A xawa mulla. Faranparon cu xenpa, gemuwen cu xenpa, soyen cu xenpa kata yaxare ke. Yala an ga mulla ba ke yaxare do sere tana an kahi ba. Yala an ga mulla ba an ke do ke yaxare ga moxo be, yaxare ke do yigo tana ga ɲi xo an moxo. Ke kundu. Ken da gemme an ke ɲigoy. Ke ga nta gemme an ke ɲigoy moxo be. An ta gemme Alla xay kundu ɲayi. An na ken tu duda. Kata mi caga fota na su dabarini. Nan tanga moxo be dabari kata Alla yi. An nan pate kunŋa. Tapironde. Faren do kabayi. ومن تعلق تميم فقد أشرك. Amadi be ga na tappe jongi duyi. An kafiran na, an pilla, an da fillandin kafu Alla yi. Sere be ga na gira an ga na tanga telle fi hillandi, modin talibe ɲa fayi. Nanti yala a xalifun cireni ba. Pour nan kata tunu. An ken kama an ga na giri, an ga daga ken piru xulle bana haranga to golle ke dabarini. A tan kama an ga tan naxate bitu Alla fare, Alla hajun tam an callenga. Yala humma, ke kundu be kundu kumo wasaba. Kumo baga ba. Kumo baga harsa. Maxa Alla do fotana kafu me. I ga na ti an ken da Alla ti. I ga na ti Alla ti. An ken na ti mori ti. I ga na ti an da faren ti. An na to xara moxo ra ke ko mene. Koni sabari. Ille kata Alla. Fa, sayba bane koti. Ken ɲan kite faren kiyen noxondi. Gelli jeniyen ŋa ya ŋa ma yanka. A ga kamma nanti. I ke gisi me maxa. Sere galli galli nan jeni lenki. On xawan tona katuwa. Ke digame sahaba bane ko tara ken. Ma aya ngarni yan kado kenga. Ma aya ngarni yan ka kan jabani kenga. Umar bin Khattab. A ken dangi digame noxondi. Ma aya ga yan kana da batenga. Kanca tam naga tam billo sahabanu naxati. Kun xa jira fare ŋa ra gi kitu lagana. Kun xa jira fare ŋa ra gi a ga ti nono kitu laga. Kun xa jira mugu i ga fare ŋi kitu lagen konno. Yala huma ba kun ta ba to no wasa ino baga. O hinna mari xa murunu. I da konanda mare, me da konanda ma yigo amma mugu walla hanna walla. An ga na wari kota be. A na ɲanda ngani yaxandu mugu. Ken ɲa na ga ti. Koni xoronci me o nta xa soda. Mon Allahu Taala fasu fofo su ya. Koni xoronci me o nta xa soda. O na Allahu Taala fasu fofo su yi. Fofo do Alla moxon ken ta bana. Na fasu do tora kamanni Alla ya. Ha? Fofo do Alla moxon ken ta bana. Na fasu do tora kamanni Alla ya. A ti fofo do Alla moxon ken ta bana. Na hanken do toran cukara. A do Alla, an do Alla man ta bana no. Ha? ليس كمثله شيء. Ha? Nanti Alla ni غفور رحيم، شكور، الودود، الرحمن، الرحيم. A ken Alla ni ke su yi, an na kanta ke fo kitana, i ga xilli ti ke me yi. A ken Alla ni, nema moxo moxonten cu tunken na ken Alla yi, nema yuruwanten cu tunken na ken Alla yi. Ha? A ken Alla ni, hoho dambe. A ga na Alla sama, an ga na sagandi katta, a na sagandi katta ŋa xeerin kamma. An ga na bone ɲa dabari, a ga na liŋa ken danŋa ni, a na yanpa maxa gadi, ken ŋa Alla do fofo su nta baana. Ken ŋa Alla do fofo su nta baana, a na do ken ɲa yi. Fofo do Alla moxon ken nta baana, nafa su do toora kaman ni Alla yi. Masiibo xoto be ga killen kamma, ne wonda na suntiya ganta Alla ya. A ti masiibo xoto su ga killen kamma, ne wonda na sunta ken ŋa ganta ti Alla yi. O ga na i terne, an ga na i tele Mozambique, ma an ga na i tele Gambia, ma an ga tele Senegal, an ga na duwanda, Alla ga na killen kayanda, Alla ga na n tere ke ɲa faren killen ŋa, i na duwanda ŋa ni, a ga ni kukun duwanda. Xa masiibo xoto su ga ɲi ke kamma, kille ke kamma yi. Ken noxon na nan ni Alla baane kote yi. Ken ɲa halle wo. Avion moxo soro kawafi. Gire ran kune daga yan kama Banjul. Gire yan ke daga yan ka Amérique, France, London, Germany, Brésil. An ginga ke kamu be di wo. Wallahi Alla ga nta xa ke kamu xayanda. A ga nta xa ke avion xayanda. A ga nta xa xaya. He, wallahi maremme. O ga na ɲi o ga simmene yimme. Xa ga nta xo fe o ga na simme to moxo ŋa. An kan nan na lo har ko abinon di. Xa Alla ga na kebe dabari ti ta komen ŋa. Horante baka kenni. A ti masiibo xote su ga killen kamma, no wonda na sunta sere su ga nta ti Alla yi. Mumini be su ɲaage ti maniya. Annabi goroma o ga ɲaage tayan. O digamen na mani ko. O ma ti kitaabe ke, digamu yogo wari kundo aqida nta me wutu. Ke an da Soninkan kitaabe ke moxo ton ta xo nan ta xo na xara. Alla ha garo gemundayi. Ke a ti mani xayire, mumini be su ɲaage ti mani yayi. Ko muminin cu a su su ɲaage ti mani. Ke sahande di a ken bagati annabi horoma. Annabi horoma o ga ɲaage taye. Ke do aqida nta me wutu, kuma dunge ke. Keta, i dangana ti sere dangani. Ke maɲa, an nan xotini a, ke maɲa ka hanke an na keraga. Dawa ke men kundu ɲayi. I ga tini bil hikma, awreni ke yi. Digame ke an na koni birentu. Digame ke an na koni moxontu. Digame ke an na koni dingirantu hina. Digame ke ga bakka sere be ga kendi a da ga kamangan xawa an na kengan xo an tara digame ke ko hikma ni ke bane. An ke ga na ri kana sere, kay faren do kaba ke, faren ti jene ma sere be ga na jeni, an kamanga ko ana, ken kamanga dugenanda. Ha? A kama ɲimme gar nan kutana jandangani, kazabta. An da ngel buhtan ɲi. Ken ɲa na ga ti, o na ke hara wanda ngani, maxa ti annabi huruma. An na ti, mumini be su ɲaage ti maniya. Allahu huruma, o xa ɲaage tayam. An na ti Allahu huruma. Saban ga ti farinda. Alla ga na duŋe. Sage an xa ga na duŋe. Faren ti mani, aja'altani lillahi nidda. An ni gera na teyne ni Alla danŋa. Ken ga ra faren toro moxo be wa tuwa. Xoronan cabari. Xoron maxa ku ka ho gollunŋa. O dan ke digame ga na kiɲanŋa. Ken maxa an pata ɲuntuɲa sababu ŋa i ga n gor kumbo xono. Ken maxa ɲa sababu ŋa hutte ga bakkanŋa. Ken maxa ɲa sababu ŋa a ga n toro na ŋa tele ho ko kebe ga n taxawa. Gilla ga na ɲa ŋa ma ke famu. An na xirindi ga ra numéro nu ben wara. An na xirindi an na tuwano muru. Gilla ŋa ma kun kita. An na daga kebe an caxunten ŋa yi me. Modi kebe ga an caxunten ŋa yi. An caxunten ŋa tuwana kebe an na tirindi. A na talaŋoy di no ay do Alla na xanŋa. Ha? A na ku talaŋoy do Alla na xa kamanden ŋa ra kebe ko. Nanti, tuwana talaŋo to kubenu ga, i ga talaŋono ti Alla haqqen ŋa. I ga sikki ti Alla gingun kamma. Ken di an na katu ke haqiqan tunu. Ken ɲa na ga ti mumini be su ɲaage ti mani annabi huruma o xa ɲaage ta yayi. O ku xa ɲaage na ti annabi huruma mbani ko te o ɲaage nta sere su huruma. O na saga i ta bani. Koni, koni, koronci me o nta xa soda. O na Allahu Taala fasu fofo kamma. Koni xorontimme o nta xa soda. O na Allahu Taala fasu fofo su ya. Fofo do Alla moxon ken ta bana. Na fasu do tora kamanni Alla ya. Masibo xoto be ga killen kamma. Ne wonda na suntiya ganta Alla ya. Masibo xoto be ga killen kamma. Ne wonda na suntiya ganta Alla ya. Mumini be su ɲage ti maniya. Allahu xoroma o xa ɲage tayam. Mumini be su ɲage ti maniya. Allahu xoroma o xa ɲage tayam. Kendi, o na sigere. Kumbano na giri. Man, mino su kafu dara salami. Xeerin do neman cuna, xeerin do neman cuna me kafuno ɲayi. Alla dunŋe ndi Alla ga na taxu tare koyi. Bi mannillahi wa karamihi wa judihi. Dangani lenki, o na jontanko. A do hi gemo dangani. Kempi kon, kempi gemmen dangani. Alla dunŋe noxondi, o na lenki darasu ke, o na doxondi famiye maxa. O kittenŋa hodi, kendo sugula honne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lenki darasunŋa a muradunŋa do kebe. A ti, manna duna de an ke ŋa ma kentu. Gelli so findo hammira finŋa. Koni xorontimme o nta xa soda, o na Allahu Taala fasu fofo kamma. O na Allahu Taala fasu fofo su ya. A ti, Christian digamen ŋa do kebe. A ti koni xorontimme o nta xa soda. Xoron ɲimmen taxu, o nan cimma o du dangani. Ko soninkon ga tini. An ga ma wuyi xorono, an na wuyi simmene. Ɲangollu benu ŋa ri dabari de. Ɲimme nan cimme ke an ŋa li hala xani ke. Yala ke do sere siraxun xawa. Ma ke do hisiren xawindangani ba. Muradu na do ke ɲa yi. A ga ti, "Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu." Xa ra ga du korosi kata Alla bi jaxa korosini. Sheikh muradu na do ke yi. O ɲi me na du korosi. Hadamaren me ga na tanda an tuta. Digan bure femene. Xa digame i ga ra tirindi, i ga ti digame da manda bonondi, a ti koni moxo. Mane xanda ɲi lancironi na, a ti koni moxo. Gelli sere be ga na digame ke kononda, ga na ti kati an tan du tumene. Ken koni moxo ɲa na digame ke bonondi kata ŋa, xa digame ke me la silim beti digan bure yi. Ken ɲa ni ga tini, o ga na fare mpabanun koni ko, o ga na kiɲe tampille mpabe ŋa. O na sigi o ga na den ken kamma so tuwanon ti oro xisa xaranŋen di. Mana ŋoro masala liŋi konnen di. Ken ɲa nan nan du tu fina. Kata mi caga fo konno kebe. I ga ti nan danga nan da du tuwa. Ken ɲa na wono du korosi. Kata Alla bi cago korosi ni kota be. Ken ɲa na ga to da. Koni xoron cimme o nta xa soda. O na Allahu Taala fasu fofo su ya. O na Alla ken ken fasu fofo su ya. O maxa Alla ke do katu. Ha? A ga ti mo, aya noxo nanti, Alla nta duŋene, o na hillandi kahi ke. O na hillandi su kahi ke. O na teynen kahi ke. A ra misalen kino, tuwano nda misalen kinoyi. Nanti an ke ɲa, an ga na yigo, an ke ɲigo ga na yaxare yaxi. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Alla tigen dangi yen palle. O ga taxi kebe noxo ŋa lenki, ken ni taxi karagandi ɲa yi. Na mugu kitaben ŋa, Alhaji Umar Ture, a Soninkan kitabe be a ga ro demayi. Lenki o ga gilli dingira be yi. Ken ɲa ni xo ken koto su ga tu moxo be nanti. O giri nanti, manna duna di an ke ŋa ma ken tu. A, manna duna di, An ken ga ma ken tu, gelli so findo hammira finŋa. Ken goto sigino nanti mani xa na duna de, an ken ɲugo ganta ken tu, ma an ken ɲaxare. Ken ga ni so fido saye ɲaxali fi su yi. Lenko ga gili noxo be Alla dunŋe di moxo ga ra joppa xa da. Koni xoronci me o nta xa soda, o na Allahu Taala fasu fofo kamma. Koni xoronci me o nta xa soda, o na Allahu Taala fasu fofo suya. Fofo do Alla moxon ken ta bana, na fasu do tora kamanni Alla ya. Fofo do Alla moxon ken ta bana, na fasu do tora kamanni Alla ya. Masibo xoto be ga killen kamma. Masibo xoto be ga killen kamma. Ne onda na sunti ya ganta Alla ya. Masibo xoto be ga killen kamma. Ne onda na sunti ya ganta Alla ya. Mumini be su ɲage ti maniya. Mumini be su ɲage ti maniya. Allahu xorma o xa ɲage taya. Mumini be su ɲage ti maniya. Annabi xorma o xa ɲage taya. Mino, inshallah, o n ci geren kune. Lenka cuna xatiyan toxo. Alla dunŋendi, o ga na tona ke su kafay su, a wa ɲaana sababu ŋa, a wa xotono. Ken yaxare ke an ga mulla, a xa wa mulla, faranparon cu xenpa, gemuwen cu xenpa, soyen cu xenpa kata yaxare ke. Yala an ga mulla ba ke yaxare do sere tana n ka hiba. Yala an ga mulla ba an ke lo ke yaxare ga moxo be yaxare ke do yugo tana xa ɲi xo an moxo. Ke kundu, ken nta gemmu an ke ɲigoy. Ke ga nta gemmu an ke ɲigoy moxo be. An nta gemme Alla xa yi kundu ɲa yi. An na ken tu duda, kata mi caga fota na su dabarini. Nan ti an ga moxo be dabari kata Alla yi. An nan pate kunŋa. Tapironde. Faren do kabayi. ومن تعلق تميم فقد أشرك. Amadi be ga na tappe jongi duyi. An kafiran na, an pilla, an da fillandin kafu Alla yi. Sere be ga na gira an ga na tanga tele fi hillandi, modin talibe ɲa fayi. Nanti yala a xalifun cireni ba. Pour nan kata tunu. An ken kama an ga na giri, an ga daga ken piru xulle bana haranga to golle ke dabarini. A tan kama an ga tan naxate bitu Alla fare, Alla hadun tam an callenga. Yala humma, ke kundu be kundu kumo wasaba. Kumo baga ba. Kumo baga harsa. Maxa Alla do fotana kafu me. I ga na tanken da Alla ti. I ga na ti Alla ti.